Sakantikon rimchaksoa Garo Mix Official channel-ona. Ian da·alni kobolde ian mijal batanggipa October-ni 17, ian Bristibar salo ian Do·bakol gilja nok mikkango iano gari bolsa a·selba accident ong·aha. Uni gisepon manderang mai ong·a, ukode name dake ma·sija. Uni gimin na·simangba ia phone screen-o nikna gita man·enga, iano gari bolsa accident ong·gipako iano kreng bolsako ra·baemingbana iano saldoaniko dakenga, na·simang iano nikna gita man·enga. Uni gimin na·simangara ia video-ko nion maikai nika. Na·simang iano talbate aroba ma·sibate ia video-ko nion nikna gita man·aha. Uni gimin na·simang gari gorarangko salengon na·simang an·tangtangna simchake salpabo. Maina bang·bata somairangon ian dake garirangko simchakeja salani a·selon an·tangtangni janggirangko bang·a manderangan galna nanga ga·akaha. Uni gimin na·simangba mikkangchi ian dake gari gorarangko salengon an·tangtangna simchake salpachina inggipa na·simang baksa iano ku·mongrimaniko on·atpaenga. Uni gimin na·simangara ia video-ko nion maikai nikamo na·simangba comment-o ka·e janapatna gita man·aigen. Aroba na·simang gital mande ong·e ia channel-ko da·osa nigenchim ong·ode, na·simang channel-ko subscribe ka·e like ka·e donangna gualbajachina. Mai dakode angni gital gital video-ko upload ka·ato na·simang ta·rake ma·sona gita channel-ko subscribe aroba like ka·e donangpachina na·simang sakantikon mol·molaniko on·atenga. Aroba saoba nangchongmotgipa katta ba kobolko sokatna sikenchim ong·ode, angni WhatsApp number-ko ia phone screen-o on·atenga, na·simang iano uiatna gita man·genmo. Uni gimin na·simang da·o adita video-ni kan·dikgipa clips-ko nirangna gita man·gen. Uni gimin na·simang video-ko nion na·simang skip ka·gija niaibo, da·o joljol adita video-ni clips-rangko nirangna gita man·gen. Oh, ga·suahaide. Do·bakol gilja nok mikkango. Sani garian han manderangde mamung ong·jama. Saldo namen jok.